ƀuh kơ mơ̆ng hơdră anai. Hiam, hiam pă. Lŏn ta mơ̆n thâo yơh Yuan anai ƀlŏr kơ mơ̆. Čar ala arăng mơ̆ lơgơi kơhnâo tơ, mơ̆ čĕ mai mŏk arăng thâo soh, ta mơ̆ arăng mơ̆ tui hloi Yuan. Anŭn kâo dŏ pơmĭn kơsem mơ̆, kâo lĕ ƀut Yuan, Yuan sa ƀuh, ƀuh ƀlŏr Yuan mơ̆, ta mơ̆ arăng tui hloi, dŏ mơ̆ ñu. Anŭn kâo ƀuh kâo dŏ pơmĭn kơsem. Tơm arăng pơkra, pơkra abih anai. Tơm dua, tơm klâo, tơm ñu lĕ, tơ yua, tơm yua ñu lĕ, tơm kâo ƀuh. Pă kơ anai lĕ ƀuh tơ̆ng kông trôn lĕ ƀơi lŏn ala anai hăng Việt Nam lĕ. Tơm Việt Nam ñu mơ̆ tui hloi, mơ̆ mơ̆ yua yua mơ̆ rem glĕ ñu, plai kơ ñu. Lĕ arăng trôn anŭn ñu ngă, ană ƀôn sang ta ta, ta ta ti ñu pô ngă. Ñu pô ngă tơlơi tŏ, ñu pô anŏ tŭ lŏn ala, ñu pô anŏ mă rem tâo ngă, kơnăp ta ƀôn sang prơ ƀing đaŏ. Ñu tia lĕ mơ̆ lĕ mơ̆ arăng trôn, arăng rem kra, arăng čang ngă, anŭn arăng ăt, lĕ arăng lĕ ngă, anŏ. Brơi tơ yua, tơm yua anŭn. Ñu kơ krư̆ ñu ƀing ƀôn sang ta ƀing. Ñu mơ̆ arăng kơnăp. Ñu wĭt pơ anai, plơi pla ñu ngă ƀôn sang ta. Anai kơ hăm tơlơi kơ mơ̆n. Lĕ anŭn lĕ kâo ƀuh, kâo dŏ sem. Kâo čang arăng kra pơmĭn. Ok. Ơ lah. Bơni ih lu dêh. Ƀôn sang ta anai, ƀôn sang ta anai, lu yơh dŏ čang kuôn lah. Yơh, lu, dŏ čang kuôn lu yơh, ƀôn sang ta. Tơm ñu ngă, lu ƀu tui, yơh. Ñu mơ̆ dih đĭ. Ƀôn sang ta. Ui. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Ok. Yang pă čô, mă čô lăm blang lah, kơ ƀuh. Bơni ih lu. Tơl anŭn ta hmư̆ laih tơlơi gum gôp tơlơi pơhiăp anai, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, hmâo pă čô ayŏng adơi kơmơi anai, dua čô pơ Thái, sa čô Canada, sa čô pơ Mi. Hơnai lĕ dŭm čô mŭt pơ Mi, ƀing pơ Mi dih ñu gun bruă ayŏng adơi. Dŏ pă mơi anai dŏ, bruă ruai. Kâo mŭt. Bơ anai ta nao pơdah, pơtă kơ hơdră pơkŏn dơ̆ng ayŏng ah, ayŏng Ñŭp. Bơ kơ tơlơi anai lĕ kiăng tơ ih kiăng tăm arăng kra pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ih kiăng, ih kiăng arăng blah hă, ƀôdah ih kiăng ană ƀôn sang ta ur krao đôč, kiăng tơ ih mĭn. Ta kơ brơi ih kiăng pă ta anŭn ƀơi ta kiăng. Lĕ kâo hlâo hă? Ih hlâo. Hiư̆m pă ih kiăng, ih kiăng arăng blah hă, ƀôdah ih kiăng arăng ur krao đôč, ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Ră anai, tơdah anai, tơdah ră pơblah anai, tơlơi đaŏ ƀu hmâo ôh, tơ hmâo anŭn hă. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo. Yua kơ anai tơlơi bao cấp, đưm dih ñu hmâo tơlơi hơdip phara, anŭn hă. Tơlơi hơdip ñu hmâo mơ̆ng tơlơi mlŭk biă. Anai hrup anai thời đại, anai lu mơnuih anai thông minh văn minh yua dah, anŭn hă, ý chí anai tơdih tơ hmâo ƀă. Arăng ƀu čang ôh blah djai mơnuih tơ hmâo hă. Tơdah anai, tơdah ih hmâo pran jua tơmah, ih nhân, yua dah brơi kơ nhân quyền ană mơnuih tơlơi hơdip geh găl ƀă. Ƀu hmâo tơlơi blah blung ôh, ƀu hmâo djai mơnuih lu ôh, tơ hmâo anŭn hă. Yua hơget ană mơnuih ta ñu hưp ham răm kơnăm đơi, ƀă anŭn tơdah anai ră mơ̆ng ča, ră adai anai, anăm hưp ham ôh răm kơnăm mơ̆ng lŏn tơnah. Anŭn jing hmâo djai mơnuih ƀă. Tui anŭn tơdah ta, Yuan ñu thâo krăn laih ñu dŏ mă lŏn ta, ñu brơi laih mơ̆ng tơlơi hiam, tơlơi ta pă hrup ih ta, hrup ih hăng kâo anŭn ƀuh, kâo mă laih, kâo klĕ laih mơnơ̆ng ih tơ, kâo či laĭ tơ hmâo anŭn hă. Anŭn hă, kâo či laĭ yua dŏ mơnoh nua anŭn, jing ang ôh, ƀuh, ƀu hmâo nao pơpă ôh, ƀu hmâo pơdjai mơnuih ôh tơ hmâo anŭn hă. Tơdah kâo ƀu hmâo či laĭ anŭn, jing hrup ih dah hyu nanao yơh, mơnơ̆ng ih ngă anŭn tơ hmâo anŭn hă. Hiư̆m ih ƀu čang pơdjai mơnuih anŭn yơh, yua dah anŭn tơ hmâo anŭn hă. Anŭn kâo ră čang rơmang yua dah anŭn ƀu čang ôh hmâo tơlơi kruh anŭn. Yua dah anŭn, ƀu tĭn kơ, dŏ anŏ, ƀu tĭn ñu hmâo anŏ geh găl mơ̆n, dah bruă anai, dah anai, dah ñu ur krao hrŏm anai, hrŏm arăng iâu, Yuan iâu, anăm nao ôh, tơ hmâo anŭn ƀuh. Yuan iâu lĕ ta anŭn jing bruă Yuan, anŭn ƀuh. Yua ñu čang pơlĕ ta, yua kơ hmâo kơ dah mil sil mi ni na pruh pơ čar ta. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ čar ta ôh, yua dah anŭn ƀuh. Kơnơ̆ng ta ră mơi pruh pơ ñu tơdah Dak Lak ta anŭn, tơ hmâo anŭn ƀuh dah. Jing anŭn jing yom, ka hmâo ôh mơnuih nao juă pơ Dak Lak. Dak Lak ka djơ̆ thủ đô Yuan ôh, tơ hmâo anŭn ƀuh. Dak Lak ñu yap thủ đô ta, tơ hmâo anŭn hă ƀuh. Anŭn jing ta mơak anŭn ƀuh, mơak arăng tui kruh kơ anŏ mơ̆ng phŭn mơ̆n ƀuh, mơ̆ng blung hă, mil sil truh tơ kơ dah Dak Lak tơ hmâo anŭn hă. Jing ta mơak anŭn, sa mơta anŭn yơh, ta mơak jing anŏ rơkâo tơ anai dih, tơlơi blah blung ta ƀu čang ôh, tơlơi ƀu tĭn, dŏ anŭn đôč, yua dah ur krao dŏ anŭn ta čang. Tơdah khŏm hmư̆ tơlơi pơhiăp. Thâo krăn, yua dah ƀing ană triu, khŏm thâo krăn khua pô triu, yua dah anŭn hă, khua wai lăng ñu. Tơdah anŭn ƀu thâo hmư̆ khua ñu hrup mơnuih, Tui anŭn ñu jing hmâo lĕ lung đung ia, yua kơ tơlơi soh ta ƀu thâo hmư̆, thâo hmư̆ anŭn hă. Yua laih, bơni ih lu yơh. Anŭn. Yua anŭn ta ƀuh ană ƀôn sang ta mơ̆ng thŭn 2001 ta thâo yơh. Thŭn 2001, ur krao, ta ur krao laih. Tơlơi pơit phă quốc tế, ta pơit laih. Hơnai ta kơ dŏ kơsem lăng. Ră anai anai ñu kiaŏ tui hăng tơlơi ur krao anai ñu gleh mơ̆n. Yua hơget gleh lĕ. Ƀing Yuan lĕ sui thŭn laih ñu pơtai hrơi kơ ta. Ƀing Yuan ñu pô hơnai anai ƀuh yơh. Ta ur krao ñu mă čăm ƀing ta. Ta tŏ kâo ñu nao pơ să pơ ñu mơ̆n, nao pơ huyện pơ ñu, nao trung ương ñu soh ta bĭt rơbăng ta. Ƀu ta yua mơ̆ng luật quốc tế lĕ ñu mă krư̆ ta. Hơnai ƀing Yuan hơnai dŏ 130 čô ñu dŏ krư̆ hơnai. Ñu iâu nhà tù nhân lương tâm ñu iâu. Tui giam giữ pơ Hà Nội tui hơnai. Yua rơkâo ŭn huai anŭn. Ƀu kiaŏ tui ta ƀuh ră anai tơdah ñu tŭ khăng tơ mơ̆ ñu ƀu phưi ôh. Ta kơsem lăng ñu ai ñu sa kâo mĭn lĕ arăng tui kâo pô, arăng cấm vận ih tơ ñu. Kơnơ̆ng mục đích anai yơh. Kơnơ̆ng cấm vận yơh. Dua, kơ tơlơi arăng trŭn khŏm pơtuh. Tui hrơi tăm brơi blan tăm tih, có thể mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu khăng tơ anai tơ mơ̆. Anai ană phara, ană ƀôn sang ta ƀu hmâo phara, lăm lơ 11 blan 6 tăm tih anŭn, ñu hmâo tơ anŭn dơ̆ng. Ta ƀu năm añ đar anai. Lu mơnuih laih tơ ur hơnai lah. Anŭn anai mĕt ñu mơngăn. Tơ ih dŏ pơ ih anŭn hiư̆m pă tơ ih ƀuh ană ƀôn sang ta lăm lơ 11 blan 6 anŭn lĕ pơtuh pơphao anŭn. Ih ủng hộ mơ̆ tơlơi anŭn, ƀôdah ih ƀu ủng hộ. Tơlơi kâo, kâo ủng hộ mơnuih sa ih kâo. Anŭn ah. Yơh kâo. Yơh mơ̆ soh lah. Kơ lĕ ƀu mơ̆ soh. Ta anŭn blah pơ Hà Nội yơh ta soh. Mơ̆ng anih anŭn ta lĕ ñu rai, ñu dŏ lŏn ia ta, ñu ƀu hmâo thâo tơlơi kơmpô hĭ ta ôh. Tơl juă gao đe ta lĕ yơh. Ñu kiăng, hiư̆m pă yơh lŏn lĕ. Ñu mă ñu mih huai, ñu mŭt mơ̆ng sang ta, ñu kơmpô ta. Yơh. Anai tui lŏn ta tơ̆ng, ñu tơl juă ta, ta hơ̆k mang ta, ñu pơdjai tơ̆ng, krư̆ đăl ta tơ̆ng, ñu ƀai tơlơi găl, mơ̆n tơlơi găl ta tơ̆ng. Ta ngă anŭn ta pơdjai ñu mơ̆ soh anŭn. Ta djơ̆ ta. Yơh lah. Ta pơdjai ñu pơ Hà Nội ñu tih, anŭn ta soh. Anih anŭn ta, ta pơgang ta pô, ta pô, anŭn mơ̆ soh anŭn. Tui hơnai anŭn ta ƀuh Yuan ñu hơnai lĕ anŭn kiaŏ ta ƀuh kơ Yuan hải ngoại hŏ. Kah ƀing tơpul ñu iâu đảng Việt Tân anai. Hơnai lĕ ñu mơnam añ tah tui ta ƀuh. Kơ đảng Việt Tân lĕ ñu hơnai prăp met ñu kiăng pơtuh đĭ kơ tơpul kơ tơlơi Yuan Cộng sản Việt Nam anai, kiăng dlưh tañ tăm yơh. Pơ tơdah ñu dlưh tañ lĕ tui ta ƀuh. Hơdră ñu mă bruă phương hướng ta lĕ ƀuh kơ ñu mơneč ñu lĕ ñu plư kơ ană ƀôn sang tăm ai ră anai. Yua hơget lĕ ñu plư lĕ. Ñu plư ta lĕ ñu kiăng ta. Hrơi anai lĕ ta ngă ƀiă đỡ đạn ta ñu. Ñu lŏn ala ñu hmâo khua ñu hmâo laih. Ta hơnai, ta hmâo lŏn ala khua ta aka hmâo ră anai. Kơnơ̆ng ta mơnuih jing người dân bản địa đôč. Ih ƀuh ƀơi Yuan hải ngoại hơnai ñu lĕ mơta người dân bản địa. Hmâo ta lĕ ta pô người dân bản địa lah. Ñu brơi ta lĕ người ta người dân bản địa ôh. Khă dah Yuan pơ Mi ƀôdah Canada ta mơ̆. Ñu ƀu djru ta ôh, ta kiăng ta ñu lĕ ta dân tộc chung đôč ñu lĕ. Đấu tranh chung ñu lĕ. Anŭn, kiăng đấu tranh ñu iâu ly khai ƀôdah ñu iâu tự trị ñu ƀu brơi ôh. Tự trị đa gah tơpul gah đảng Cộng hòa anai ñu kiăng ta tự trị tui. Samơ̆ lĕ kiăng ly khai ñu ƀu brơi ôh. Anŭn djăp Yuan kơ ƀuh. Ƀơi dŏ pơ Thái anai mơsĕ mơ̆n. Hrơi tăm brơi răm hrơi juh hlâo dih mơ̆ng. Ƀing cộng sản rai plư ayŏng adơi pơ Thái anai. Ñu pha ia, pha lui lơ anai. Ñu pha anŭn sik anai. Anŭn, ñu pha đường anai. Ñu pha pơ Thái anai, ñu pha tơm pô gia đình ñu pha pơ anai, ñu mă anăn mơ̆n. Thuộc kah ñu iâu anŭn đại sứ Việt Nam trŭn rai pơ Thái anai. Jing kơ ƀing Hà Nội ta mĭn jing trŭn rai plư ayŏng adơi ta pơ anai, anŭn lah. Anŭn ta ƀuh tơlơi mơ̆n, tơlơi hơdip ană ƀôn sang dŏ pơ Thái anai, hmâo lu tơlơi rơngot, tơlơi hmâo mơ̆n, tơlơi pơƀuah tơdruă mơ̆n jing. Anŭn plơi pla ta pơ dih kar kaĭ mơ̆n hơnai, dŏ lĕ luh răm plư mơ̆n wơ̆t pơ Mi, dŏ lĕ luh răm plư mơ̆n hơnai dŏ. Đa lĕ pô dih nao, pô dih dŏ lĕ, pô dih nao dŏ lĕ. Anŭn ta hmâo tơlơi čang rơmang anai pơ anăp ayŏng adơi ta kiăng kơ ñu. Ñu sa pran sa jua lăm lơ 16 kơ dih anai. Nao pơkơdơ̆ng brơi kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ta kiăng. Ta mĭn tơ anŭn. Pơ ih nao mĭn tơ mơ̆ng ngăn kâo tơña ih, pơ hiư̆m pă lĕ gah kring ih hmư̆ mơ̆. Kơ tơlơi ur krao anăp anai. Ka hmư̆ ôh. Ngày 16 anai ka. Mă mơ̆n, mă, tơlơi mă, mă ƀu hiăp tơlơi đôč. Anŭn hă. Anai ƀơi giăm kơdih ta mŭt ñom, ta mŭt ñom gah lŏn dăp ngư anŭn. Anŭn lu ƀă, hmâo 40 čô ñom anŭn. Ñom anŭn ta mŭt lu yơh. Ñom anŭn dah anŭn ƀơi anŭn kâo pơit anŭn, ta čih mơ̆ng trang ta lĕ kiăng anŭn ayŏng adơi ta ƀao hlâo, tui hơgi ta črông sai. Pơdah ñom anŭn. Hơnai ta ƀao lui anŭn yơh. Mŭt ñom anŭn yơh. Pơ anŭn ayŏng Nhŭp anŭn, tơlơi črông sai tăm dih hrơi năm tăm dih lu mơ̆ hă? Hrơi năm hlâo dah hă? Ƀơi Green dah hă? Črông sai, hmâo mơ̆n tơlơi črông sai yua kơ anŭn, Hà Nội biă yua dah anŭn, kâo wĭt ưm mơ̆ dah anŭn hă. Kâo wĭt hrơi, yua kâo ñăm ba ană kâo ñu nao, ƀơi anŭn bưp găp ñu ƀơi dih. Tơlơi kơ ƀing anŭn, yua, gơñu hmâo črông sai, tơ anai tơ dih, kâo ƀu thâo ôh, tơ hmâo anŭn hă. Bruă mă ñu mơ̆ng phŭn yơh, yua dah mơ̆ng phŭn ñu kâo ƀu thâo klă ôh, tơ hmâo anŭn hă. Yua kâo gao leh, anŭn, anăm pơkrah mông leh, anŭn. Yua, yua, bơni lu. Ƀu hiư̆m pă lĕ, ƀing ih anai črông sai hmâo tăm Yuan anai hmư̆ mơ̆ hă? Lĕ, anŭn mah lĕ. Hmâo tăm Yuan anai hmư̆ mơ̆, Yuan anai. Yuan anai. Yua ƀuh wĭt Yuan lĕ, ta ƀuh kơ ƀuh anai, ta dŭng Jrai ta pô sot yơh. Pă ƀuh Yuan. Jrai, ta Jrai ta. Rĭm, kơ ƀing anai 30 thŭn lĕ wĭt anŭn, krah hưm rač anai pô, kơnơ̆ng Jrai ta sa sel yơh. Anŭn anai. 18 thŭn, dua, ƀiă dong hmâo 20 thŭn. Ta hiam yơh dah tơ anŭn tơdah ană ƀôn sang mĕt wa ta dŏ pơ ih ñu sa pran sa jua kơ tơlơi črông sai anŭn kơ bruă gum gôp ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta anăm mŭt hăng Yuan ôh. Pơ bruă quốc hội lĕ ta mŭt hăng Yuan. Yuan dŏ quốc hội ñu, ñu pơdah bruă ñu, ta pơdah bruă ta ƀơi quốc hội Mi dih. Pơ ta črông sai kơ kiăng nao anŭn anăm mŭt hăng Yuan ôh. Djơ̆ yơh anŭn. Tơlơi anŭn, ană ƀôn sang ta ủng hộ 100% yơh. Yua dah lĕ lu ta lu leh, lĕ lu hăng Yuan leh. Lah, anŭn lah. Tơ anŭn. Ta čang, thâo arăng biă mơ̆n, yua dah tơdah anŭn, ta thâo pơdơ̆ng đĭ, anŭn tơlơi pơhiăp ta thâo, brơi khua mua ta thâo arăng biă mơ̆n, tơ mơ̆n anŭn. Pơ mĕt wa ta hrơi năm brơi blan hlâo dih anŭn, yua hiư̆m pă anŭn ta anŭn črông sai anŭn hmư̆ tăm Yuan anŭn mŭt tăm anŭn, đa đuaĭ glĕ, đa gŭt hmư̆ Yuan, yua pă, yua hiư̆m pă anŭn. Tơl pơtuă ñu jao ba tơl ba ñu. Tơl anŭn kơ pơhiăp lĕ, kă ƀôh. Hiăp lĕ mơ̆ hlâo dih kă pơdah đôč, lŏ đôč. Ta lĕ găp ta ñi kơ găp ta tơl. Yua dah anŭn hmâo mơ̆ng Yuan anŭn, yua dah anŭn, ñu ră ñu khăp. Ñu khăp mă bruă, hơbĭt mơ̆ng ta, yua dah khăp ană Jrai ƀai ta. Jing ñu, jing sa kơ čô khua pơtô. Ñu anŭn mơ̆ng anŭn, yua dah ƀing tơpul, anŭn khua anai khua dih, tơpul anai tơpul dih, ƀu thâo djơ̆, anŭn hă. Anŭn, ƀu ƀuh djơ̆ ôh, ƀô̆ ta dŭng Yuan mŭt lĕ anŭn, anŭn jing anŭn pơhiăp yơh, mĭn, ƀu hmâo mơnuih ta, yua dah yang wang. Lĕ anŭn kơ pơhiăp hĕ, ta tuč anŭn, jih jih leh anŭn, ăt ñu čang ƀĭ, pơhiăp mĭn, tơ hmâo ră tăng năm dah mĭn tơlơi khăp ñu tơ hmâo anŭn hă. Bĕ ta khŏm nao yơh, nao ur krao yơh tơ hmâo anŭn hă. Nao ur krao bĭt yơh ƀing ƀăng ta. Dah ñu hiăp tơ anŭn yua dah anŭn ƀing tơpul anŭn, yua dah khua tơpul dah anŭn, ƀu hmâo pran jua ôh, anŭn hă, ƀu mơak ôh, hă. Anŭn jing tơbiă đĕ, đĕ hiăp hrŏm anŭn, anŭn. Yua anŭn kơ blŏng bơngăt năm tơbiă đĕ hrŏm anŭn ôh, jing anŭn soh leh tơ hmâo anŭn gơ̆n anŭn, dah ñu đĕ jih mông kơ ñu dah 30 phút leh tơ hmâo anŭn. Anŭn, anŭn 30 phút jih, jing đĕ anŭn hrŏm anŭn, ƀuh anŭn hơget, ƀing kơ hă mă bruă anŭn, hiư̆m pă kơ ih yua dih, pơƀut anŭn, anŭn, dah hmâo ƀing anai jing hrup, anŭn, ta ƀu čang brơi arăng thâo, mơnuih yang wang thâo. Ta đôč dưi thâo, tơ hmâo anŭn ih anŭn ba mŭt mơnuih kŏn thâo. Mơnuih Ơi Adai tŏ mĭn tơ hmâo anŭn hă. Kŏn brơi kơ ñu thâo lơi anŭn hă. Rơ̆k ta krư̆ lĕ ta boh măng yơh, ta iâu laĭ, iâu laĭ Ơi Adai mơ̆n tơ hmâo anŭn hă. Anŭn hă. Anŭn, anŭn hlâo dih, anŭn, ƀing ñu krah anŭn, khua anai khua dih ñu hmâo, lĕ hmâo pơkeh ah yơh dah. Ta gum gŏp leh mơ̆n, ta hmâo sa leh, mơ̆, anŭn anŭn ta hmâo keh ah dơ̆ng. Anŭn, hiam yơh, ta ruă ruê tơ anŭn bơni tơ ih lu, lĕ bơni mĭt wa ayŏng adơi ƀuôn sang anai, pap ñe, ayŏng adơi ta đa čăp, ta tui ƀing ih anai, kơ lĕ čơđuaĭ hyu, tơ mơi lĕ, hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta čơpĕt, hmâo mơnit mông ta iâu lu hloh, ruê lu hloh tơ ayŏng adơi hŏ. Anai 10 mơnit, kâo mă rup lĕ mơ̆n anai. Kâo mĕt ñu anai, anŭn kâo gom hĭ ƀô̆ ñu anai. Ƀô̆, ƀô̆. Hơi ñu či glaĭ Việt Nam anŭn. Kâo khŏm hơi ƀô̆ hơi či glaĭ. Gŏp anŭn kŏ, kâo thâo mơ̆n mă, anŭn kang kŏ sa. Anai kơ mơ̆ng pă bruă kâo anŭn. Ok. Mơ̆ng pă bruă. Anŭn dŭm anŭn lĕ, pơ ta dŭm hiam hiam biă, bruă biă, tơkai. Anai met ñu dih či glaĭ Việt Nam ñu lĕ, sa ĕp pơ anai Việt Nam. Bơni hŏ. Ơi Adai pĭt pang sa đŏng. Ok, ok, mơ̆ng iâu đŏng. Bye, bye, Ơi Adai pĭt.